Kamen Rider XI itu adalah emu hojo, baik hati dan juga sangat tampan. Dan Kamen Rider Brave adalah si hero Kagami, sungguh keren tapi sangat pendiam. Lalu Kamen Rider Snipe itu si Taiga Hanaya, suka menyendiri, begitulah dia. Kamen Rider Laser itu si Kiria Kujo, orangnya dikit lebay tapi juga sangat tampan. Aku suka Kamen Rider. Kamen Rider Jene itu adalah Kuroto dan salah satu tokoh jahat di sini. Kamen Rider parah, DX itu adalah parah. Dia lahir dari tubuh si emu. Popi pipo papo si a Sunakarino, suster baik hati juga sangat cantik. Lalu right player Nico itu adalah Nico Saiba, dendam sama si emu karena pernah dikalahkan. Aku suka Kamen Rider. Aku suka Kamen Rider. Kamen Rider Bonus itu pasamu Neda, pengendali waktu dia sangat kuat. Itulah mereka hero Kamen Rider XI, pahlawan baru kita menggantikan Q Ranger. Pahlawan baru kita menggantikan Q Ranger. Aku suka Kamen Rider. Aku suka Kamen Rider. Ku suka pada